Atongeria ba gisiasa Tharaka Nithi ni baiteterete kuumania na itua ria gutumiria Kindiki jalaing'we Kirimara. Bakiaria nteere mwanya, mubunge Patrick Munene Kareke Mbiuki na kinya gavana Muthomi Njuki ni baugite kuria bakwenda ni Kindiki kwithirwa bakibakubiria gwiti na mbere kuuma kiri Mount Kenya East. Irwaria ruria rugwete mwanki rwa kwigika CS Kithure Kindiki atwika njira ya atongoria ba naiti ya kirima Kirinyaga ya gukinyira Rais William Ruto, ruria indi rugwetwe mono na atongoria ba giciaca ba kaunti ino, bario mubunge Patrick Munene Kareke Mbiuki, Gitonga Murugara na Gavana Muthomi Njuki. Bariuga gukuaniria gwa Kindiki na Rais Ruto i kiguni kinene kiri akari ba nteere ino. Ntuku itwari Ura Gate ndaugire mauntu mairi. Untu wa mbere ndaugire turi Ura Gate, ndaugire ati ni tuthiite gu form Mount Kenya East, na iria tugacheria munene wayo ari Kithure Kindiki. Na nkuuga ugu Ura Gate, antu engi mona ta muchecho ngugite atia? Thaino nukwona bo nteto ciakanite Kenya, nteto iria ciarutirie baria Ura Gate ibite Kenya, riu nwa Kindiki, nwa Kindiki, nwa Kindiki Kenya yo. Mukuru umwonerete thina au cia muriga. Turi mama tuti toro, tugiikia maoya 24/7, turaindite Kirinyaga. Kenda mwana umwe wetu agwitwa Professor Kithure Kindiki una waita itia gwigura. Ibameneretie munini wa rais Rigathi Gachagua, ikira bakuuga ikuremwa ikubakinyithiria maubatu mago kiri rais, akiugaga ati we athetagira maubatu ma mugongo wa na iguru ya kirima iki. Bwathura Mheshimiwa William Ruto, bagwatene na mucoro uu ae, Riggy G the truthful person, lakini no tukwona gwe na itukwirwa ni mwiri, ona ati turi o turi antu ba Tharaka Nithi County, kwa sababu ni tukwona au muji juu juti na majiala, guti gintu gikwonekana, mome au ugire na mukana bwina, na gutikanaga kwonekana guti ng'we, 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 rimwe nubangaa mangi. Tunasikia kwamba huyu namba 2 hakufiki, kwa sababu tunaona ukiwa na mkutano Nyeri, ako pahali ingine. Ukiwa na mkutano kwa State House kama jana, ako pahali ingine. Ile mtu anakuanga karibu hapo ni huyo Kindiki tunaona hapa. Kama huyo deputy president hatuwezi kumtuma atupelekee neno ama jambo kwa rais. Ndio sababu kina mama huwa wanazaa watoto wengi, ile kamoja kakileta nuks anatuma kengine. Kweli ama urongo? Kweli ama urongo? Kwa hivyo kama tunaweza kuwa tunamtuma na hafikishi, tafadhali rais, sisi tumekubali kwamba tutatuma Kindiki kwa sababu ndio tunaona hapo karibu na wewe. Nkuruki barimeneria Gachagua bakiugaga naigitwe akibainyiria akiendaga bamuturiria marubo ta abunge ba rutere ruru rwa kirima. Imeambiwa pale juu ni kwamba Kindiki ako na maneno na yule mtu mwingine. Kindiki hana shida, ni viongozi wametafuta yeye. Na watu hawajaelewa vizuri. Haijaambiwa Kindiki aongoze maneno ya vita ama nini. Tumesema aongoze maneno ya maendeleo katika Mlima Kenya. Tuko pamoja watu wetu? Aongoze maneno ya nini? Ya maendeleo katika Mlima Kenya. Na kuna lecture tumekuwa tukipigwa kila siku. Oh, tuheshimu nani? Tuheshimu nani? Nataka kuuliza viongozi. As you demand for respect, we mwenyewe ujiulize, do you respect other leaders? Ugitia heshima negwe urie kana nugitaga atia? Nukunenkanira? That is my biggest question to muntu utindite guturecha guku rionthe Mount Kenya abunge, ati waria agunturiria maru, usipopiga magoti hautachaguliwa, hautachaguliwa. Wananchi ndio huchaguana na uongozi hutoka kwa Mungu. Na sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Turi bamwe antu metu. Na tugatetheka tigani kumaka. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma ntere cia Chuka, mbitawa Samuel Gaishima.